Alah hai ma teuh. Jadi peue bah lé Fatma sampai ni teumaleuek ku uroe kan baroekon mesra that dua ni. Meunyoe meunan Bang Chandra ilôn han kutuju meukawen lé. Peue awak droeneuh sampai ni ceumeucre pakon? Hai peue pakon ceumeucre, hana cocok. Iji kreueh adak ulée ureueng. Kan baroekon bahagia that kukalon man ék tiba-tiba langsung meunan. Seubeutôi jih meunoe, Dek. Kiban? Awak lôn dua beda keuyakinan. Loh, kok beda keuyakinan? Kan awak droen sama-sama agama dua ni kan? Ya, emang saboh agama. Jadi, pakon keuneuk meucre beda keuyakinan? Peue nyang brat masalah? Seubeuna jih, Dek, cerita jih meunoe. Seulama nyoe, lôn yakin bahwa diri lôn nyoe ganteng, perfect, oke. Tapi, awak inong lôn han teurimong keuyakinan lôn nyang bahwa lôn ganteng. Ah, nyan jadi jeuet keu masalah. Alah, hai Apa Nago. Pakon kakek? Kukhem sit. Bak meunan cerita nah. Kan jinoe meunan mantong. Ka. Nyoe meunurot droe keuh. Kiban? Ci eu ilée ateueh lôn, dari ôk, dho, mata, idong, abah, muka, pruet, aki. Hai, bak lôn hana beda, teutap kubra ganteng. Ganteng, ah? Nyang ka eu nyang keu kalon tanyong na ganteng buhana, tapi ka jaweueb keudroe ku ganteng. Lôn lagée na kupeugah. Jadi, mam nyoe lagée na kapeugah, dua awak inong lôn mantong hana ngaku. Droe mantong ka ngaku, kiban han karu. Oh, meunan keuh kutong. Berarti teumaleuek nyan hai ngaku droen ganteng. Nyoe jinoe dek kan? Teungoh kumita dara barô saboh, nyang item ngaku nyang bahwa lôn ganteng. Cocok? Yakin teuma keuputusan lagée nyan? Meunyoe teuh. Ha, kiban, kiban? Hai. Makin dua ni aja. Yeah! Tadi. Tam kawin dua tu. Ikan jinoe juga.